Islam mana? Puasanya lancar gak? Yang Kristen sana pipih, soalnya Kristen kan gak ikutan. Islam nih, yang Islam mana ya, mana? Jangan lupa subscribe ya. Oh ya, kalian lancar gak? Aku lancar, tapi ya gitulah, sendiri aku puasa. Mama sama papaku nggak bisa puasa, aku sendiri. Tapi nggak apa-apa lah, aku tetap senang puasa. Kalian gimana nih? Kaget gak? Ini suara asliku sih, tapi nggak kaget-kaget lah ya. Dalah. Jangan bahas kaget dah ya, hehehe. Oh ya, videonya nggak cukup. Bye bye, jangan lupa subscribe ya, dadah.